שעל ידי קודם השואה. נא הגישו את סיסמת. שלום. בחר את הנושא של השיעור שהנכם עומדים למסור, בחרתם להקליט בתוך האדמו"ר מנייטרא בית שמש. בהישמע הצפצוף, אנא הקליטו כותרת לשיעור זה, ובסיומה הקישו על 5. בסיום השיעור אפשר להקיש 99 כדי לתקן את הכותרת. ערב שבס תרימו שבס הפסוק כתוב שפ"ג שיר א'. הנכם עוברים למצב המתנה עד לתחילת השיעור. כאשר הנכם מוכנים להתחיל בשיעור, הקישו על 5. הנכם עוברים כרגע בשידור. לסיום, נתקו את הקו. שלום וברכה, דער אייבערשטער העלפן דא קען אייבערשטער זיך לאזן פירן פון אויבן. בשעה שאמרו ישראל נעשה ונשמע, מיד אמר הקדוש ברוך הוא ויקחו לי תרומה, שטייט אין מדרש, מיר רעדן באריכות בדרך הפשט, צוויי וועגן, בדרך הדרש, אדער יעצט אדער ביי די קומענדיגע שיעור שפעטער פאר שבת, וואס איז דאס, וואס איז דער סוד פון נעשה ונשמע, וואס איז דער סוד פון די צוויי כתרים וואס מ'האט זוכה געווען, וואס מ'באקומט די שבת צוריק דורכן דורכן צדיק, דורך משה רבינו, דער צדיק בחינת משה, דערפאר דארף מען זיין דבוק אין צדיק, צו באקומען די אורות פון שבת יום טוב די נשמה יתירה. מ'וועט רעדן פארדעם א ענין וואס איז אין קדש ואוקיר ויחל וואס מ'זאגט עס יעדן טאג, וואס כ'האב געטראכט אין פארשידענע וועגן אין דעם. נאך א ענין אין די ענין פון ויעקב איש תם יושב אהלים, וואס האט וואס אויך קשור צו די בחינה פון תפילין לייגן וואס מ'האט שוין גערעדט אמאל ואין בית מדרש בלא חידוש. און פארדעם וועלן מיר אביסל משחזר זיין א זאך וואס איז נעלם געווארן, אויף קול הלשון איז דאס דא, אבער עפעס אויף אויף די יוטיוב איז דאס אביסל נעלם געווארן, עפעס א שיעור אין פשטות אין פרשת משפטים די פריערדיגע סדרה וואס האט אפאר מסרים וואס מ'דארף וויסן. רש"י זאגט. די גאנצע זאך שטייט אין תורה אם אדוניו יתן לו אשה, מ'האט שוין גערעדט בדרך הפשט בדרך הדרש, בדרך הפשט שטייט אין תורה, קוק אינעווייניג אותיות מחכימות, לערן די מצוות המלך באלד אויכעט, בדרך הדרש פשט שטייט דא, אם בגפו יבוא בגפו יצא זאגט די תורה, אם בעל אשה ויצאה אשתו עמו, אם אדוניו יתן לו אשה, והאשה וילדיה תהיה לאדוניה והוא יצא בגפו. וואס הייסט והוא יצא בגפו? אז ער נעמט נישט מיט מיט זיך די שפחה כנענית די אשה וילדיה דאס איז נאר ביאלאגישע זאכן אבער ס'האט נישט באמת קיין שום קשר מיט אים. זי איז געווען די מאשין וואס זי האט געברענגט די קינדער אבער האט נישט קיין קשר נישט מיט איר נישט מיט די קינדער, דאס אז ס'איז ארויס פון אים ס'האט גארנישט. איז לפי דעם ווען ס'שטייט אויבן אם בגפו יבוא בגפו יצא מיינט עס דאך אויך די זעלבע זאך. בגפו יצא מיינט ער אז ער איז געווען אליין, ער האט נישט געהאט קיין קינדער פארדעם לאמיר זאגן, אפילו יעצט האט ער שוין לכאורה קינדער, ס'האט גארנישט מיט אים, אז ער איז געווען פארדעם אליין, ס'איז גארנישט צוגעקומען פון דעם וואס ער האט דארט מכלומפערשט חתונה געהאט. בגפו יצא מיינט מיינט מען אז פארדעם האט ער נישט געהאט קיין קינדער, איז אזוי שטייט שפעטער והוא יצא בגפו גייט ער ארויס ווייטער אן קינדער, דאס וואס ער האט מכלומפערשט קינדער דאס הייסט נישט באמת ער האט קינדער, די מציאות וואס אונז זעען דאס האט נישט גארנישט. און דאס איז די אמת דאס איז די פשט. אבער עדיין איז דאך דא איבעריגע ווערטער. דער אם בגפו יבוא בגפו יצא. איז פון דעם דרש'נען די חז"ל וואס רש"י ברענגט אראפ, מגיד אז בגפו יבוא שלא היה נשוי אשה נישט געווען חתונה געהאט כתרגומו אם בלחודוהי. בגפו יצא מיינט מען אז ער קען נישט חתונה האבן. פארוואס? ער קען יא חתונה האבן, סיי ווי די קינדער גייען נישט מיטגיין מיט אים. און פשט איז פון די חזל האבן מקבל געווען זייערע זאכן און משיג געווען ברוח קדשם, און פון די איבעריגע ווערטער האט מען דאס ארויסגעלערנט כאטשיג א זאך וואס האט נישט צום פשט, ווייל אין פשט ווי מיר זאגן האט עס נישט קיין שייכות. אבער פון די איבעריגע ווערטער לערנט מען דאס ארויס המגיד שאם לא היה נשוי מתחילה, אין רבו מוסר לו שפחה כנענית להוליד ממנה עבדים. וואס איז טאקע די ענין? האבן מיר מסביר געווען יענע וואך ביים שיעור אין שיקאגא, ווייל אז דער מענטש איז איז שוין חתונה געהאט, איז ער א נארמאלער מענטש, איז ער מחובר צו די ווייב און קינדער, איז אפילו יעצט רוקט מען רוקט מען אריין עפעס א שיקסע, עפעס א שפחה כנענית, איז עדיין זיין קאפ איז ביי די זיווג ראשון, די אשת נעורים, די אמת'ע זיווג, און נישט ביי די כאילו זיווג וואס איז. און אוודאי וועט ער זיך פרייען ווען ס'וועט קומען די ריכטיגע מינוט אז ער קען ארויסגיין וועט ער אנטלויפן פון דארט. ער וועט וויסן ס'האט זיך געענדיגט זיין תיקון וועט ער אנטלויפן. אבער חס ושלום אז ער איז נישט געווען נשוי מתחילה, און ער איז שוין געווען א בחור א גנב אדער וואס און שוין. און מ'האט אים געגעבן די שפחה כנענית און זי איז די ערשטע פרוי און זי געבט אים די גוט ווארט, עט ער דאך ווערן מטבע הדברים מחובר, עט אים באמת זיין שווער צו זיך אפהאקן פון איר. דערפאר הייבט מען נישט אן מיט דעם, אין רבו מוסר לו שפחה כנענית. באמת באמת האבן מיר שוין גערעדט. טאמער עדיין אז ער איז נישט נארמאל, און זיין קאפ איז פוסט און ליידיג, אין יצר הרע שרוי אלא בלב פנוי מן החכמה, איז דעמאלטס אפילו ער האט א פרוי, איז וועט אים זיין ענדערשטער די שיקצע דארט ווי די דאס. איז דא דא דאס איז דער אופן אז ער וויל נישט ארויסגיין, און ער זאגט א תירוץ, שטייט אין פרשת ראה, והיה כי יאמר אליך, לא אצא מעמך פארוואס כי אהבך ואת ביתך, ער האט ליב דיר, ער האט ליב דיין שבת טיש, דיין משפחה, כי טוב לו עמך, ער האליב די אווירה ביי דיר, אבער ער איז א ליגענער. וועלכער מענטש איז מוכן צו מפקיר זיין זיין משפחה, זיינע אייגענע ווייב און קינדער, וועגן די שיינע אווירה פון די שבת טיש וואס ער האט דארט? דאס איז וואס ער זאגט, אבער די אמת שטייט טאקע דא אין פרשת משפטים, אהבתי את אדוני מקלומפרשט, אבער די אמת איז את אשתי, ער האט ליב די שיקצע ואת בני ווייל זיין קאפ איז פוסט און ליידיג, פוסט און ליידיג און ער ליגט אין שטותים, איז ער מוכן צו מפקיר זיין זיין משפחה פאר די שיקצע. און וואס איז די עצה? זאגט די תורה והגישה אדוניו אל האלהים. דארף מען אים מקרב זיין צום אייבערשטן, מ'וועט אים מקרב ביי בית דין, דארט איז דא די השראת השכינה, דארט איז מען מקרב צום אייבערשטן. די עצם ווען ער קומט אריין צו בית דין פאלט אויף אים די פחד פון די ערליכע אידן וואס זיצן דארט, איז שוין דא א וועג אז ער גייט שוין ארויסגיין פון די שטותים און ער וועט אנקומען צו אמת, ער וועט פארשטיין אז ס'איז נישט ווערד צו מפקיר זיין די הייליגע משפחה וואס ער האט וועגן די נארישע שיקצע וואס ער האט דארט. אבער טאמער דאס אליין איז נאכנישט גענוג, שטייט ווייטער והגישו אל הדלת או אל המזוזה. ארום גערעדט יענע וואך, די חזל זאגן דאך אז ביי די מזוזה קען מען נישט, מען קען נאר ביי די דלת, נאר שטייט נאר בדרך דרש, הקיש דלת למזוזה, זאגט רש"י מה מזוזה מעומד אף דלת מעומד. בכל זאת דארף מען דאך פארשטיין די פשט, בפרט אז מען זעט רש"י, מען זעט אין רש"י שפעטער אויכעט, מה נשתנו דלת ומזוזה מכל כלים שבבית, זעט מען יא אז די מזוזה דאס איז א חלק פון די זאך וואס דאס איז א עד. די פשט איז האבן מיר שוין גערעדט ווייל ס'קען זיין אזוי ווי דער דלת איז מעומד, מזוזה איז מעומד, ווייל דער דלת אפילו ווען מ'נעמט עס אראפ פון טיר, עדיין הייסט עס א דלת, ס'האט די צורה, ס'האט די צורה פון א דאס. אבער א מזוזה, מ'מיינט נישט די כשר'ע מזוזה, מ'מיינט די דאס וואס הייסט מזוזה, וואס אונז לייגן אויף, אז מ'נעמט עס אראפ האט, איז דאס סתם א שטיקל האלץ הייסט נישט קיין מזוזה. דער דלת אפילו ווען מ'נעמט עס אראפ הייסט עס דלת. און דאס הייסט אזוי ווי רש"י זאגט מה מזוזה, די מזוזה האט נישט די נאמען מזוזה נאר ווען. נאר ווען ס'איז מעומד, איז דער דלת אויכעט אז דאס איז אראפגענומען, ס'איז נישט מעומד, האט עס נישט, האט עס נישט לגבי דעם, לגבי דעם האט עס נישט די דין פון א דלת. אבער עדיין דארף מען דאך פארשטיין די פשט או אל המזוזה. האבן מיר געזאגט אז ס'קען זיין צוויי וועגן והגישו אל הדלת. ס'קען זיין אין די זייט פון די דלת, וואס איז ווייט פון די מזוזה, און ס'קען זיין אין די זייט פון דלת אין די אנדערע זייט, וואס דאס איז טאקע לעבן די מזוזה. אבער אוודאי טאמער וועט ער לייגן ביי די לינקע מזוזה, וואס דארט איז נישטא קיין דלת בכלל, דער דלת איז אפן, דער דלת איז אפן, איז בכלל נישט לעבן די דלת, דארט וועט ער נישט יוצא זיין. בקיצור, ורצע אדוניו זאגט די תורה את אזנו במעשיו ועבדו לעולם, האבן מיר גערעדט בדרך הפשט איז די פשט אזוי ווי א פרוי האט א אויער רינגל, וואס דאס פאסט אויף א חתונה געהאטע פרוי, ס'איז א חלק פון דעם אזוי ווי זי האט די רינגל, דאס ווייזט אז זי איז משועבד פאר איר מאן, איז בדרך צחות קען אויך זיין א אויער רינגל, משועבד מאכט ער א לאך אין אויער. ורצע אדוניו את אזנו במצע, דאס איז געווען דער נוהל, דאס איז געווען דער סדר בימים ההם, אז א עבד, ס'איז נישט געווען קיין הלכה, אבער דאס איז געווען דער סדר וואס ווייזט זיך אויס, א עבד האט געהאט א לאך צו ווייזן אז ער האט א קנין הגוף אין דעם. און מ'זעט טאקע ליידער היינט די משוגענע מענטשן, די ערב רב וואס מאכן אויך די זאכן, מ'זעט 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 טאקע דעמאלטס ביי די ערב רב אין די תורה אויכעט אז זיי האבן געהאט נאז-באנד מיט זאכן אפילו די מענער זענען געווען משוגע נעבעך. על כל פנים אז דו ווילסט זיין דווקא א עבד, וועט מען דיר מאכן א לאך אין אויער. דאס איז די פשטות. זאלן אלע זען אז ביסט א עבד. אז דו ביסט אזוי משוגע וואס וועגן די נארישע שיקצע ביסטו מוכן צו מפקיר זיין דיין משפחה מיט אלעס, זאלסטו האבן בושות בזיונות זאלן אלע זען אז ביסט א עבד. ורצע אדוניו את אזנו במצע ועבדו לעולם. ווי ס'שטייט זיך ווי רש"י זאגט שוין ועבדו לעולם מיינט מען נישט לעולם ממש לעולמו של יובל, וואס יעדע יובל הייבט זיך אן א נייע בריאה, דאס הייסט ועבדו לעולם. און פארשטייט זיך אז מ'וועט אים דאס זאגן וועט ער טראכטן צוויי מאל. על כל פנים, דאס איז אלעס בדרך הפשט. בדרך הדרש ברענגט רש"י פון רבי יוחנן בן זכאי. זאגט ער אוזן זאת ששמעה על הר סיני לא תגנוב והלך וגנב תרצע. והוא מוכר עצמו, אוזן ששמעה על הר סיני כי לי בני ישראל עבדים והלך וקנה אדון לעצמו תרצע. וואס איז די פשט? האט מיר געפרעגט א מורא'דיגע קשיא, איך האב עס אנגעהויבן צו רעדן יענע וואך, איך וויל עס אביסל איינגיין ווייטער אין דעם אביסל. אז די קשיא איז, אויב אזוי האט מען עס שוין געדארפט דעמאלטס מאכן בשעת ער האט גע'גנב'עט, מה הקשר יעצט אז ער גע'גנב'עט און מ'האט אים דאס, נאר יעצט האט מען עס שוין דעמאלטס געדארפט מאכן. האט מען מסביר געווען, מיר ווילן אים געבן א עונש, מען געבט אים א עונש, מען גייט נישט, מען גייט נישט שנעל מאכן די בזיונות פאר א מענטש, מיר ווילן אים געבן א עונש, מען האט אים פארקויפט פאר א עבד, האב איך געזאגט, האב איך געזאגט די משל, א קינד, דער רבי ווארפט אים ארויס פון די כיתה אויף א פערטל שעה אויף א האלבע שעה, דער קינד גייט און ער קויפט זיך, ער גייט אין מכולת, ער קויפט זיך צוקערלעך, אה, אז דו נעמסט דער עונש און דו מאכסט עס פאר א פרס, יעצט וועסטו באקומען א ערנסטע עונש. מיר גייען נישט מאכן קיין בושות, אבער ער נעמט דער עונש פון א עבד און ער מאכט עס פאר א פרס, אהבתי את אדוני, יעצט וועסטו כאפן, יעצט וועסטו כאפן א ערנסטע עונש. מיט דעם האבן מיר מסביר געווען אויף אסאך זאכן, ליידער ליידער, בדרך ההשקפה וואס איז נוגע צו אונז, מענטשן געפינען זיך ליידער זענען נישט זוכה צו זיין אין ארץ ישראל כפשוטו, זיי האבן נאכנישט געענדיגט זייער תיקון, ער מוז נאך ליידער זיין אין אמעריקע, אין לונדון, אין שווייץ, נישט משנה. איז דא א מענטש וואס פארשטייט אז דאס איז יסורים און ער איז מקבל יסורים מאהבה. אבער דא מענטש, דא א מענטש וואס מאכט פון דעם א פרס, ס'איז א לכתחילה, איך בין זוכה נישט צו זיין אין ארץ ישראל, איך בין זוכה צו זיין אין אמעריקע, דאס איז השם ישמרינו, נישט נאר ער איז נישט זוכה צו ארץ ישראל מיט אלע בחינות מיט אלע תורת לאקשן, נישט נאר נישט זוכה צו ארץ ישראל כפשוטו, ווי ר' נחמן זאגט אן קיין שום בחינות און גארנישט, אן קיין הייזער אן גארנישט, ארץ ישראל מיט די הייזער. נישט ווי די עצת מרגלים וואס זיי האבן אויך געזאגט אז ס'איז דא קדושת ארץ ישראל אין מדבר, ס'איז אמת, אבער די אלע זאכן קומט נישט צו קיין מיליאנטל פראצענט צו ארץ ישראל כפשוטו, דאס איז די ריכטיגע דעת תורה פון משה רבינו. די מרגלים דור דעה זיי האבן נישט גערעדט קיין שטותים, אבער די אמת'ע דעת תורה פון משה רבינו, די אמת'ע רצון השם דאס איז גאר עפעס אנדערש. איז נישט נאר ער נישט זוכה צו ארץ ישראל, ער נישט זוכה צו די תיקון פון גלות אויך נישט, ווייל אז טאמער ער נישט, ס'איז דא אסאך וועגן אין אים. ווי דער ריזשינער האט געזאגט אויף יענעם וואס ער איז געווען אזא צדיק, ס'איז ביי אים אפילו נישט געווען קיין יסורים, האט ער באקומען נאך יסורים און נאך יסורים, יסורים דארף עס זיין, א עונש דארף עס זיין, ער דארף מקבל זיין מאהבה. ס'פירט זיך נישט פון אויבן, ער טאר נישט גיין מיט כח, אבער כאטש זאל ער וויסן אז ס'איז א פאטש. מיט דעם האט מען מסביר געווען אויכעט וואס דער אייבערשטער זאגט שוין אין פרשת משפטים טאקע הנה אנכי שולח מלאך לפניך, משה רבינו דינגט זיך נישט, נאר שפעטער אין פרשת כי תשא נאכן חטא נעמט ער זיך דינגען, אם אין פניך הולכים, וואס האסט זיך יעצט דערמאנט, וואו ביסטו געווען אין פרשת משפטים? האבן מיר גערעדט אויף פארשידענע וועגן, איין וועג האבן מיר גערעדט אז דא, א וועג וואס איך וויל נישט יעצט אריינגיין נאכאמאל, אבער איינע פון די וועגן וואס איך האב דערמאנט איז טאקע דאס, באמת האט עס דער אייבערשטער געזאגט וועגן די חטא, דאס איז די אמת. אבער אפיציעל האט עס דער אייבערשטער נישט געזאגט, דער אייבערשטער זאגט וואס ער פארשטייט אז ס'איז גוט. משה רבינו פארשטייט זייער גוט אז דער אייבערשטער פארשטייט אונז זענען נאכנישט אין די בחינה, ס'מוז זיין מיט א מלאך. בבקשה, דו פארשטייסט בעסער. אבער נאך פרשת כי תשא ווען דאס ווען דאס קומט שוין אפיציעל בתור עונש, אוודאי אויף א עונש דארף מען בעטן צו ממתיק זיין. ואם. מוכר עצמו זאגט ער אוזן ששמעה על הר סיני כאילו בני ישראל עבדים, ס'איז אויך א גרויסע חידוש. דער לא תגנוב, אפילו ווי רש"י זאגט אז דער לא תגנוב מיינט גונב נפשות, אבער אוודאי פון די איבעריגע ווערטער לערנט מען ארויס אז ס'איז גונב נפשות. אבער אוודאי דער לא תגנוב באופן כללי איז אלע סארט גניבות, בפרט אז יעדע דיברא פון די עשרת הדיברות איז כולל אסאך זאכן. איז אוודאי א גניבת ממון איז דאס זיכער כולל. אבער על כל פנים, דער כאילו בני ישראל עבדים איז דאך ערשט געזאגט געווארן אסאך שפעטער, ס'איז ערשט געזאגט געווארן אין פרשת בחוקותי, אין פרשת בהר צו בחוקותי. אקעי, על הר סיני, מסכים, ס'איז נאך געווען אין אזוי ווי, ס'איז נאך געווען אין די תקופה וואס די משכן איז געווען אויפן בארג סיני, ס'איז נישט געווען ביים מעמד הר סיני, אבער ס'איז געווען אין די תקופה וואס רוב מצוות איז געווען אין משכן דווקא אין די תקופה וואס איז געווען אויפן בארג סיני. בדרך השגה איז אלעס געווען אין מעמד הר סיני, אבער אפיציעל יעדער דיבור איז געווען זיין צייט. אבער דאס שטייט שוין דא אין פרשת משפטים פאר ס'איז געגעבן די פרשה פון כאילו בני ישראל עבדים. אבער אזוי ווי מיר שמועסן ביים מעמד הר סיני האבן די אידן באמת משיג געווען כל התורה כולה, און מ'האט שוין דעמאלטס דערהערט כאילו בני ישראל עבדים, און דו האסט געדארפט דערהערן אז א איד קען נישט זיין א עבד נאר פון אייבערשטן, נישט פון קיין האר, נישט פון קיין רעבן, נישט פון קיין מלך, נישט פון קיינעם נישט, אפילו נישט פון דעם צדיק, א איד איז א עבד בטל נאר פארן אייבערשטן, און דער רבי קען אים אויך נישט זאגן וואס צו טון נאר ווען ס'שטימט מיטן אייבערשטן, אז ס'איז קעגן די תורה איז דער טאטע מיט דער רבי מיט דער מלך אלעס בטל ומבוטל, א איד איז א עבד בטל און משועבד נאר פארן אייבערשטן, משועבד לעבודתו, פאר קיינעם נישט, די אלע ווען זיי העלפן צו צום אייבערשטן זיי העלפן צו צו עבודת השם איז גוט, אבער ווען ס'איז עפעס א סתירה צו עבודת השם איז אלעס בטל ומבוטל, ישרף הוא ותורתו. און נישט נאר דאס, נאר אז כל אדון לעצמו, דאס הייסט עס פעלט אין אמונה און בטחון. א מענטש מעג טון השתדלות, ער מעג גיין ארבעטן, אבער כל אדון לעצמו, דאס איז נישט טון די חובת ההשתדלות. פאר די קלענסטע, דאס איז נישט טון חובת ההשתדלות. ממילא איז דאס די פשט דו האסט נישט דערהערט דער כאילו בני ישראל עבדים, און דער אייבישטער כביכול דארף אויסהאלטן, דו קענסט נישט זיין א עבד פון אים, דו קענסט זיין א עבד, זיין מחויב פאר עמיצן קענסטו נישט, ביסט מחויב נאר פארן אייבערשטן. זיין מחויב פאר עמיצן ס'איז נישטא אזא סארט השתדלות, ס'איז טאקע דא א חובת השתדלות, אבער דער סארט השתדלות, זאלסט ווערן א עבד בטל פאר עמיצן, דאס איז נישטא אזא זאך. א איד קען זיין א עבד מחויב נאר, ממילא אויב דו אויב דו האסט דאס נישט דערהערט איז תרצה. האסט א בעיה מיט די אויער ווייזט אויס האסט א בעיה מיט די שמיעה. אבער נאך א גרעסערע חידוש זאגט רבי שמעון בר יוחאי בהמשך פון רש"י, א גרויסע חידוש, אז דער כאילו בני ישראל עבדים האבן שוין די אידן משיג געווען נאך אסאך פאר מעמד הר סיני. ביי די ליל הסדר ווען כשפסחתי על המשקוף ועל שתי המזוזות ואמרתי כאילו בני ישראל עבדים. דער אייבערשטער האט נישט געזאגט אפיציעל כאילו בני ישראל עבדים, אבער דאס איז געווען דער רעיון, דאס איז געווען דער מסר וואס אידן האבן דעמאלטס געדארפט דערהערן, פון היינט זענט עטס עבדים, עטס זענטס קיינעם גארנישט שולדיג, עטס זענט שולדיג נאר דעם אייבערשטן. עבדים הם ולא עבדים לעבדים. נישט פאר קיין רעבעס און נישט פאר קיינעם נישט. און והלך זה וקנה אדון לעצמו ירצה בפניהם. א מענטש ארבעט ביי עמיצן, ס'דא מענטשליכקייט, יושר איז א אנדערע זאך. אבער קנה אדון לעצמו, דו ביסט אים מחויב, ביסט אים שולדיג, דאס איז נישטא אזא זאך, ירצה בפניהם. אקעי, איך זעה די זאכן וואס מיר האבן אנגעהויבן, וועט שוין מוזן זיין ביי די שיעור פאר שבת, לאמיר עס נאך צוצייכענען. דערווייל לאמיר זאגן די מצוות המלך אביסל, און אפשר אביסל אין פרשת תרומה אנרירן אביסל. לא יחוול רחיים ורחב. הזהיר הקדוש ברוך הוא. שלא למשכן כל דבר שעושים בו אוכל נפש. יא. מאכן זיכער אז דאס איז די שיעור פון היינט, איין סעקונדע. אקעי, איך מיין אז דאס איז די שיעור פון היינט. איך מיין אז דאס איז די מצוות המלך פון היינט, אזוי מיין איך. אקעי. ליחבול רחיים ורחב. איזהו הקדוש ברוך הוא שלא למשכן כל דבר שעושים בו אוכל נפש שנאמר לא יחבול רחיים ורחב. מען טאר נישט פאר'משכונ'ען, דארף נעמען א משכון פון אים און ער צאלט נישט, איז טאר מען נישט נעמען פון אים א זאך וואס מאכט אים אוכל נפש וואס ער דארף עס האבן פאר די עסן שנאמר לא יחבול רחיים ורחב. אמאל געווען אמאל געווען אז די מענטש דארף אזוי צומאלן. דארט האב איך עס. דער מענטש דארף מאלן די ווייץ, און עס איז אוכל נפש. טארסט נישט צונעמען פון אים א משכון וואס ער דארף עס האבן פאר די עסן. רחיים איז געווען די מיל, ורחב איז געווען די אונטערשטע. ברענגט א גדר האיסור אסור למשכן לוה כלים טאר נישט נעמען פון דעם לוה א משכון כלים שעושים בהם אוכל נפש, ומשכון כלים אלו עובר בלאו. ומחזיר אותו לבית דין ואין לוקה, פארוואס באקומט ער נישט קיין מלקות, ווייל ס'איז א לאו הניתק לעשה, ער קען עס מתקן זיין, דורך דעם וואס ער געבט עס צוריק פאר בית דין. אבער טאמער ס'האט זיך פארלוירן צו ס'איז געווארן פארברענט און האט עס נישט אנגעיאגט צוריק צו געבן, איז קען ער עס נישט מתקן זיין איז ער חייב מלקות. משורשי המצוה שטייט ארויס קלאר אין פסוק כי נפש הוא חובל, די עסן דאס איז דער נפש פון די מענטש אוכל נפש. והיא לתועלת הישוב, לפי שכלי המזון הם הכנה לבריאות הגוף להחיות נפשו ונפש אשתו ובניו שאלו תלויים להחיותם, ס'איז נישט נאר אין דעם ליגט די לעבן פון אים, פון די ווייב און קינדער, דו נעמסט אים צו די עסן פון אים און די ווייב און קינדער. ואם חיבלם אז ער נעמט דער משכון לא יחשב שחבל רחיים ורחב שהם דמים, אלא חבל גם הגוף למזון כדי לקיים הנפש, דאס איז נישט נאר געלט, די געלט פון פון דעם לוה דער מסכן, וואס דאס איז די עסן זיינע, דאס איז דיני נפשות, וכן לא יחבול. ובאה הקבלה האמיתית, די חזל האבן מקבל געווען אז ס'איז נישט דווקא רחיים ורחב, ס'איז דיבר הכתוב בהווה, אבער יעדע זאך וואס איז משמש להכין מזון אנחנו נזהרים מלקחתו למשכון. ברענגט ער דא אונטן די הלכות פון דעם אביסל, זאגט ער ולא אסרה תורה אלא הבא למשכון שלא בשעת הלוואה, בשעת הלוואה מעג מען נעמען וואס א משכון מען וויל, נאר ס'שטייט אין תורה אז מ'דארף צוריק געבן בשעת ווען ער דארף עס, זאכן וואס ס'געהערט צו די כסות יום, כסות לילה, אבער סתם אזוי באופן כללי קען מען נעמען בשעת הלוואה אלע סארט משכונות. ווייל ס'איז נישט ערגער פון א מכר וואס א מענטש האט רעכט צו פארקויפן אפילו די רחיים ורחב. א מענטש בשעת דוחקו קען ער פארקויפן וואס ער וויל. דאס אז ער האט נישט קיין בטחון און ער גייט פארקויפן אפילו זאכן וואס ער דארף, דאס איז זיין פראבלעם. אבער אז ער וויל פארקויפן קען איך קויפן. אבער וואס מיר רעדן נישט בשעת הלוואה, מיר רעדן שלא בשעת הלוואה, וואס וועגן דעם ווייל ער האט נעבעך נישט צו באצאלן קום איך נעמען מיט כח א משכון פון אים און ער איז מיר מחויב צו געבן, איז טאר איך נישט נעמען זאכן וואס ער דארף האבן אוכל נפש צו די קליידונג צו זאכן שלא בשעת הלוואה, שלא בשעת הלוואה טאר מען נישט נעמען טאר מען נישט נעמען טאר מען נישט נעמען אזעלכע זאכן. אבער טאמער ער געבט עס מדעתו על דעת עצמו צו פארן שליח בית דין מעג איך עס נעמען, אבער איך טאר אים נישט צווינגען ער זאל מיר געבן זאכן וואס ער דארף האבן פאר די עסן, צו זאכן וואס ער דארף האבן צו אנטון בכל מקרה דאס טאר מען קיינמאל, יא, זאכן וואס ער מוז האבן פאר די אוכל נפש צו אנטון צו זאכן, איך דארף אים אלעמאל לאזן די זאכן וואס ער דארף האבן צו עסן, צו אנטון, די אלע זאכן זאל ער האבן. איך קען נעמען מותרות, אבער זאכן וואס ער מוז האבן פאר די חיוני, ס'איז נישט קיין לוקסוס, מוז איך אים אלעמאל לאזן. איז למשל ברענגט ער דוגמאות די טעפ וואס ער דארף האבן, ס'איז נישט דווקא רחיים ורחב, כ'ווייס די טעפ וואס ער דארף האבן, ס'איז נאך כל מיני דוגמאות ברענגט ער דא, די סכין של שחיטה, זאכן וואס ער האט צום עסן. ברענגט ער דא עפעס א כ'ווייס עפעס א שערער וואס ער שערט אפ די האר מיט דעם, דאס האט נישט מיט עסן, אבער זאכן וואס האט צו עסן אדער אזוי מיר רעדן צו קליידער צו די זאכן וואס ער מוז האבן מוז איך אים אלעמאל לאזן. אוי די קליידער קען איך יא נעמען בייטאג, לאמיר זאגן אויב ס'איז א כסות לילה, ס'איז א דאכענע, קען איך עס נעמען בייטאג און איך דארף עס אים צוריק געבן ביינאכט. אדער א כסות יום קען איך עס נעמען ביינאכט איך דארף עס אים צוריק געבן בייטאג. אבער זאכן וואס ס'געהערט צורכי נפש איז ערגער איך טאר עס אינגאנצן נישט נעמען. אזוי ווי מיר שמועסן שלא בשעת הלוואה טאר איך עס אינגאנצן נישט נעמען. ונוהג איסור זה זאגט ער בכל מקום ובכל זמן בזכרים ונקבות. דאס אלעס בדרך הפשט בדרך הדרש וואס איז נוגע להלכה וואס איז נוגע להלכה למעשה. יעצט ברענגט ער אפ א תרגום ירושלמי. דער תרגום ירושלמי זאגט אזוי לתאבין איסורי חסדין וכילין ארום זאגט ער כל דבר דאילין כופר בחיי עלמא דאתי. וואס הייסט דאס? ופירש רבינו מנחם הבבלי שלא לעכב זמן הנישואין אז זיי זענען געווארן חתן כלה טאר מען נישט אפהאלטן די חתונה וועגן געלט. נאר מען דארף זעהן, נישט מאכן קיין שום חשבונות, ברגע מען איז געווארן חתן כלה, איז דארט איז דא דער נפש, די קינדער, די דורות ישרים וואס זיי ווארטן ארויסצוקומען, ינשאו מיד, מען דארף איבערקערן וועלטן פאר די ענין פון הכנסת כלה, נישט מאכן קיין שום חשבונות. אפילו אין גמרא, מען רעדט שוין נישט פון דעם נאך וואס האט, מען רעדט דאך אין תרגום ירושלמי בימי חזל, איז די פשט, נאכדעם אז ס'איז געווען קידושין. איך ווייס היינטיגע צייטן אז ס'איז נאכנישט געווען קידושין איז דאס נישט די זעלבע זאך, אבער עדיין איז אויך דא די ענין אז ס'איז שוין געווען א ווארט, ס'איז שוין געווען א תנאים, ס'איז געווען חתן כלה, דארף מען זען ווי שנעלער צו מאכן, סיי וועגן עניני קדושה און סיי וועגן די דורות נעבעך וואס דארף ארויסקומען, אלא ינשאו מיד. אזוי איז מפרש דער רבינו מנחם הבבלי וואס ס'שטייט אין תרגום ירושלמי, לתאבי איסורי חתנין וכלין, און ווער ס'איז נישט איז כופר בחיי עלמא דאתי. ווער ס'שפילט זיך מיט דעם און ער פארשטייט נישט אז די חתן כלה סוף סוף מ'האט זוכה געווען, אזוי ווי מיר רעדן דאך, בן 18 לחופה, דערפאר איז טאקע תיפח רוחם אזוי שארף, אז גלייך ווען מ'ווערט אכצן יאר דארף מען חתונה האבן, און השם ישמרנו ווען מ'ווערט צוואנציג, זאגט דער פלא יועץ, זאל ער נעמען אפילו נישט קיין שיינע, און אפילו אן קיין געלט ער זאל צוצאלן געלט. די אלע זאכן וואס ס'שטייט אז קודם זאל ער ברענגען, קודם זאל, דער רמב"ם זאגט פארשידענע זאכן, קודם זאל ער זארגן פאר די דירה, קודם זאל ער זארגן פאר די פרנסה, דאס אלעס רעדט מען פון א אינגער בחור, אבער ווען ס'איז געקומען די גיל וואס מ'דארף חתונה האבן, איז נישטא די אלע סארט חשבונות, נישט קיין פגום, שמגום, א שיינע משפחה, נישט קיין שיינע משפחה, גר, גיורת, די אלע חשבונות איז בגיל 18 פאר די צוואנציג, נאך די צוואנציג איז די אלע חשבונות נישטא. און פארקערט טאמער האלט ער זיך אפ וועגן געלט האלט ער זיך אפ פון חתונה האבן, איז זאגט ער כופר בחיי עלמא דאתי גלייבט ער נישט אין באשעפער. ער גלייבט נישט אין ער גלייבט נישט אין די עולם הבא, די עיקר איז נישט די וועלט. ופירש יונתן ער זאגט א אנדערע הסבר אויף דעם תרגום ירושלמי שלא יהא קושר חתנים וכלות בכישוף שביניהם מיבעי ליה. אמאל איז געווען אזעלכע סארט רשעים די כישוף מאכערס, ער האט צוגעבינדען די חתנים אדער כלות מיט כישוף, ער האט געמאכט עפעס זאל ווערן אינמיטן עפעס ס'זאל נישט זיין קיין חיבור, ס'איז דא א גרויסע ליבשאפט פון פון די חתן כלה, און ער וויל אריינכאפן די כלה פאר זיך איך ווייס וואס, מאכט ער עפעס כישוף אפצוהאקן די ליבשאפט, דאס איז א געפער אלע ענינים פון כישוף און בפרט די זאכן וואס עס שטערט אין שלום בית, מען קען זיך נישט פארשטעלן די עונשים איז עד סוף כל הדורות די ערגסטע עונשים בזה ובבא, ווער ס'רירט אן כישוף בכלל, צו ווער ס'שטערט אין שלום בית. אז דאס האט זיך געפירט ס'איז דא א חיבור, איז דארף מען אלעמאל מאכן אלע וועגן ס'זאל זיין שלום בית אלעמאל, איינער וואס ס'שטערט אין שלום בית איז השם ישמרינו ויצילנו. וכתב החרדים מצוה מ"ב ברענגט ער א מעשה באדם אחד שעשה כן ומת בתוך שנתו, און ס'איז נישט גענוג ער האט פארלוירן די וועלט, ער האט געזאגט אויך ער האט נישט יענע וועלט אויך נישט. א מענטש וואס די עצם זאך, די עצם זאך כישוף איז א זאך וואס מען פארלירט ביידע עולמות, דאס איז ערגער פון אלע עבירות שבעולם, א מענטש וואס ס'פארעט זיך מיט די מיסטיקה פון די טומאה, אפילו אין די מיסטיקה פון די קדושה, כגון סגולות וכדומה וואס קומט פון א מקום קדוש, איז אויך נישט מומלץ. לכתחילה מען קען זיך גיין תמים תהיה עם השם אלוקיך דאס איז די בעסטע זאך, אבער דאס איז נישט אזוי געפערליך. אבער א מענטש וואס ס'פארעט זיך מיט די מיסטיקה פון די טומאה, א מענטש וואס ס'מאכט השתדלות יתר אין די ענינים פון טבע, ס'פעלט אים בטחון דאס איז אויך נישט גוט. אבער א מענטש וואס ס'פארעט זיך מיט די מיסטיקה מיט די מיסטיקה פון די טומאה, און כביכול כביכול צווינגט ער דעם אייבערשטן, כביכול. איז דאס איז די ערגסטע זאך וואס ער פארלירט ביידע וועלטן, און חוץ פון און בפרט אז ער שטערט שלום בית, דאס איז ללא שום קשר צו כישוף, א מענטש וואס שטערט שלום בית, צו סתם אזוי, מען דארף לאזן פירן פון אויבן, אז ס'פירט זיך פון אויבן א שידוך, מען טאר נישט שטערן א שידוך, שלום בית, צו ער שטערט נאך אפילו פאר די חתונה, צו ער שטערט א שידוך, אפילו עלטערן אזוי ווי מיר שמועסן כסדר טארן נישט שטערן קינדער פון א שידוך, אז ס'פירט זיך פון אויבן א געוויסן שידוך, טאר נישט קוקן אויף גארנישט, מען טאר נישט שטערן. שידוכים געהערט נישט פאר די עלטערן, ס'געהערט פארן אייבערשטן אליין, הקדוש ברוך הוא יושב, אזוי ווי מיר האבן נישט קיין השגה יעקב אבינו וואס האט געשטערט פאר דינה די שידוך מיט עשיו, ער האט דאך געמיינט אידישקייט די ריכטיגע דעת תורה בלתי לשון לבדו, ער האט נישט געמיינט קיין כבוד נישט קיין געלט גארנישט, פארוואס זאל ער פארוואס זאל ער נעמען א איידעם א וועלטס אונטערוועלטניק וואס מי כמוהו ער ווייסט דאך וואס עשיו הרשע איז, ער דארף אים נעמען פאר איידעם? אלעס פיין און וואויל ביסט גערעכט, אבער טארסט נישט שטערן. טארסט נישט שטערן. און ס'קען זיין זי וואלט אים מחזיר בתשובה געווען, ממילא האסט געוואלט, האסט נישט געוואלט האבן קיין בזיונות, האסט שוין איינמאל געהאט בזיונות, ס'האט נישט קיין שייכות, אויך דאס איז מוסר השכל פאר אונז, האסט שוין איינמאל געהאט בזיונות, בסופו של דבר האט זיך עס געענדיגט מיט א מעשה פון שכם, און ס'איז נאכנישט פערטיג מיט דעם, און זי האט חתונה געהאט מיט שמעון שפעטער, וואס דאס קען זיין א דעה אז אפילו א בן נח טאר נישט, און ס'איז ארויסגעקומען דער גרויסער שאול בן הכנענית וואס ער איז דער גרויסער שלומיאל בן צורישדי, דער גרעסטער פון די נשיאים, און ס'האט זיך נעבעך געענדיגט מיט א מיאוסע מעשה אז זמרי בן סלוא, אלץ ווייל די יסודות איז נישט געווען גוט, אלץ וועגן די ענין וואס מ'האט נישט געוואלט קיין בזיונות, מ'קען נישט אנטלויפן, מ'קען נישט אנטלויפן פון בזיונות. אוודאי יעקב אבינו האט עס געמיינט בלתי לשון אוודאי, אבער דאס איז די מוסר השכל פאר אונז. מ'טאר נישט שטערן שידוכים. איי, רחל מיט לאה ביידע האבן מתפלל געווען זאל נישט אריינפאלן בחלקו של עשו, מתפלל זיין מעג מען, מתפלל זיין איז נישט מכריח כביכול, אבער דער דער השתדלות וואס יעקב האט געטון, דער השתדלות איז נישט געווען ריכטיג. דער מוסר השכל וויבאלד מען טאר נישט שטערן שידוכים מאכט זיך אמאל כל מיני שידוכים וואס איז נישט בטעם, ס'איז נישט קיין כבוד, מען טאר נישט שטערן, מען דארף זיך לאזן פירן פון אויבן. דער אייבערשטער זאל העלפן ביי די קומענדיגע שיעור פאר שבת וועט מען רעדן פרשת תרומה, די ענין פון די משכן, די ענין פון די כתרים, און נאך אסאך זאכן זאכן וואס מען האט שוין דערמאנט, דערווייל דער אייבערשטער זאל העלפן טאקע די וואכעדיגע סדרה מסוגל אויף דעם ועשו לי מקדש, איינרייסן וועלטן ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, אזוי ווי מיר זאגן עירו ולשורקה בני אתונו, דער חודש קען בויען די בית המקדש מיט וויין, און נישט נאר מיט די וויין פון פורים, נאר די וויין פון די שבת זכור, און פון די שבת הפסקה, די צוויי שבתים פאר דעם מיד נגאלין דאס ברענגט די גאולה, די שתי שבתות מיט די וויין ביי די קידוש פרייטאג צונאכטס, דעמאלטס איז די זמן פון גבורה, קען מען גורם זיין אפצואווישן אלע שונאי ישראל. ביום השביעי כי טוב לב המלך ביין, און מיט דעם וואס די קליפות ווערן צובראכן, הפך נשבר וועט ווערן ואנחנו נמלטנו בקרוב ממש.